Batuk jadi biang kerok anak susah makan. Gak usah pusing lagi bun, bunda harus tahu kalau madu Flybi bisa membantu meredakan batuk pada si kecil. Cukup berikan madu Flybi 3 kali sehari sebanyak 1-2 sendok makan. Batuk anak akan mulai mereda. Kenapa harus madu Flybi? Karena madu Flybi terbuat dari madu murni alami dipadukan dengan ekstrak daun cakar ayam, ekstrak daun saga, ekstrak buah mengkudu, dan ekstrak pegagan. Bahan-bahan inilah yang bekerja untuk meredakan batuk sekaligus bisa menambah nafsu makan anak. Oh iya, madu Flybi ini udah aman loh, ada izin BPOM-nya. Bunda pengen batuk anak reda? Beli madu Flybi sekarang.